es krimnya ada 5. 2. Ini es krimnya apa ini? Hah? Es krim apa ini? Triko, paddle pop. Ini mama. Kalau mama es krim pingpong, baby shark. Jesslyn yang mana? Ini. Jesslyn yang itu. Mau dibuka? Iya. Kita buka dulu. Iya. Tara, udah dibuka. Ini untukmu, pegang. Jilat. Enak? Enak. Gimana rasanya? Asam? Asam. Nyam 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 nyam. Sekarang giliran punya mama. Dibuka ya. Apa? Tara, sudah dibuka punya mama. Kita makan bersama. Tos. Tos lagi. Enak nggak? Papa nggak dibeliin? Dan batuk. Batuk. Oh, ntar batuk. Enggak batuk. Siapa? Bapak. Motor papanya batuk kalau ngasih makan es krim. Beliin batuk nggak? Enggak. Jadi yang boleh makan es krim siapa? Mama. Mama. Sama Sama siapa? Jessin. Sama Jessin. Kalau papa? Batuk. Batuk.